seng dong na sungkot. Pangabat, parlaka, parsahap ge parlahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu. Tonduymu ma na marsora bai uhurhon, mangajari mamodahi ia. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Holongmu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Seng dong na lingod. I lobeimu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkot. Pangabat, parlaka, parsahap ge parlahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu. Tonduymu ma na Lape multimedia, lape Andre, lape nak. Ready udah katanya? Udah? Oke. Shalom hubanta haganupan, nasiam haganupan jemaat GKPS Cililitan, humbani sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Selamat datang ihatahon hanami bani nasiam, bani na partonggoan hita ibagas bodari on, na ilayani seksi inang GKPS Cililitan. Porsaya do hita, ihasomani Tuhan do hita, ase boi hita markebaktian partonggoan ibagas bodari on. Songon temanta ibagas bodari on, tema mingguan ni GKPS, ai ma kasihku kepada Tuhan. Jadi ase tambah holongta bani Tuhan, tambah holongta bani hasomanta, mandoding hita humbani pujian, Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan. Nasiam Bapa Inang, pemuda, age adik-adik sekolah minggu na i rumah, boleh menunjukkan tanda kasih kepada papa mama, kepada abang, kakak, dan adik. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Sekali lagi, kukasihi Kau dengan kasih. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Hita na dong i gareja on, khususna nasiam inang age PMJ, boi patuduhkon holongta marhiteihon ni marsinonoan hita pakon ni hasomanta na dong i samping kiri kananta. Age nasiam na i rumah tene, boi marsinonoan bapa pakon ni inang, inang bani niombah, ase ibagas rahut holong na humbani Tuhan, boi irasahon hita, ijalo hita berkat-berkat ni Tuhan marhiteihon ni partonggoanta ibagas bodari on. Shalom, horas ma hubanta haganupan anggota kuria GKPS Cililitan, secara khusus hubani haganup inang bani iananni bei. Totap do hita martarima kasih hubani Tuhan, ibere ope banta panorang laho mangodongkon ibadah partonggoan panorang on. Hassi pe bani ianan na palegan-legan hita. Dear ase pasisir hita hadirionta, paima ipungkah hita ibadah on, ibere hanami panorang martonggo ibagas uhurta bei. Masuki hita saat teduh. Amen. Kasih dari surga, kasih dari Tuhan di dalam Kristus Yesus sudah kita terima. Kasih itu mengalir dalam hati kita, mengalir kembali kepada Tuhan, mengalir kepada saudara yang ada di kanan kiri kita, saudara yang ada di rumah kita. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi memenuhi hatiku. Kita angkatkan pujian Kasih dari Surga. kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari Tata Allah Bapa, mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari surga memenuhi hati inang, bapa, pemuda, anak-anak sekolah minggu. Kasih memenuhi keluarga kita, memenuhi gereja kita, memenuhi kita pribadi lepas pribadi. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir kasih dari Tata Allah Bapa. Mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu, hubani do roh haluahonku. Haleluya! Halani ai dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni. Sombah Naibata i surga, ampa Jesus Anak i, Tonduy Napansing na sorap, puji ma, puji ronsi sadokahni, sitolu sada do in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, Roh do hanami panorang on hu lobei-lobeiMu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon TonduyMu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparibagaskon hataMu na gabe hagoluhan nami. Amen. Tuhanta, Bapa pardear layak, na totap sirsir marmudu-mudu goluhta. Halani ai patut do hita mamuji pakon pasangapkon goranNi, mandoding hita humbani Haleluya nomor 401, bait 1 pakon bait 4. Basa hita ayat bulanan bani bulan Maret tahun 2021, Susukara GKPS. Tema bulananta ai ma holong rahut-rahut ni sagala hadearon. I atas ni ganupan ai dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Sahali nari, i atas ni ganupan ai dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Kolose 3 ayat 14. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, bait 1 pakon bait 2. Paruhur. Ibagas toruh ni uhur, martonggo hita. Kami naikkan pujian, hormat, dan syukur kami kepada-Mu, ya Tuhan, Bapa kami di dalam surga. Karena Engkau begitu mengasihi kehidupan kami. Kami menyembah Engkau, ya Bapa, karena Engkaulah Tuhan kami, gunung batu keselamatan kami. Hanya dekat Engkau saja hati kami tenang. Kami menyembah Engkau, ya Bapa di surga, karena Engkau yang berkuasa di atas kehidupan kami. Hidup mati kami ada di tangan Tuhan. Engkau yang berkuasa atas segala ciptaan-Mu. Kami menyembah Engkau, ya Bapa, karena Engkau sungguh ajaib. Ajaib segala perbuatan-Mu di dalam kehidupan kami. Engkau mengerjakan di dalam kehidupan kami lebih daripada apa yang kami pikirkan, lebih daripada apa yang kami minta, lebih daripada apa yang kami doakan. Kami bersyukur kepada Tuhan karena Engkau baik adanya bagi kami. Pada hari ini, pada malam ini, Tuhan, kami memulai acara perayaan ulang tahun wanita yang ke-63. Kami bersyukur kepada Tuhan, 63 tahun Engkau memberkati, memeliharakan pelayanan sei inang, ya Tuhan, di GKPS, terkhusus di GKPS Cililitan ini. Engkau berkarya melalui wanita, Engkau berkarya melalui inang di gereja-Mu, ya Tuhan, menjadi perpanjangan tangan-Mu di dalam melaksanakan pelayanan. Bahkan di setiap rumah tangga Engkau memakai inang menjadi saluran berkat. Kami bersyukur kepada Tuhan untuk segala hal yang terjadi di dalam kehidupan kami. Bapa di dalam surga, kami menyadari bahwa kehidupan kami penuh dengan ketidaksempurnaan. Sering sekali kami mengabaikan Engkau di dalam kehidupan kami. Ketika kami serasa bisa berjalan sendiri, seringkali kami juga terlalu khawatir dalam hidup kami, sehingga kami melupakan Engkau, ya Tuhan. Bapa di dalam surga, pada malam hari ini, kami menyadari ketidakberdayaan kami, menyadari keterbatasan kami, ya Tuhan. Maka biarlah Engkau yang boleh menyucikan kami, menguduskan kami, melayakkan kami, supaya malam hari ini, Tuhan, kami layak menaikkan setiap doa-doa permohonan kami di hadapan Tuhan. Bapa di dalam surga, kami mau bersatu hati jemaat-Mu berdoa pada malam hari ini. Kami berdoa untuk jemaat-Mu GKPS Cililitan ini secara khusus. Bapa di dalam surga, kami berdoa supaya Engkau yang memberkati setiap jemaat-Mu, ya Tuhan. Pada malam hari ini di dalam ibadah partonggoan ini Engkau memberkati keluarga yang satu ke keluarga yang lain, setiap rumah Engkau singgahi, ya Tuhan, yang beribadah pada malam hari ini. Jangan ada satu pun yang terlampau, ya Tuhan. Engkau berkati inang, Engkau berkati bapa, Engkau berkati anak-anak di dalam setiap rumah tangga. Engkau pulihkan hubungan suami istri yang mungkin kurang baik. Engkau berkati hubungan anak dan orang tua yang mungkin kurang baik. Engkau berkati rumah tangga yang mungkin pada saat ini di masa pandemi ini kesulitan dalam keuangan. Engkau memberkati rumah tangga yang mungkin pada masa pandemi ini kehilangan pekerjaan, atau mungkin ada yang sakit, ya Tuhan. Bapa di dalam surga, kami berdoa, Engkau memberkati, Engkau memperhatikan semua jemaat-Mu GKPS Cililitan ini pada malam hari ini, ya Bapa. Berkati ibadah setiap rumah tangga supaya menjadi kekuatan yang baru bagi setiap kami, ya Bapa di dalam surga. Bapa, kami juga bersatu hati berdoa untuk setiap jemaat-Mu yang pada saat ini sedang menderita sakit, ya Bapa. Kami membawakan di dalam doa kami dengan sungguh-sungguh, ya Tuhan, karena kami percaya hanya Engkau Allah yang bisa menyembuhkan. Ada dokter, ada perawat, bahkan ada semua tenaga paramedis, tetapi penyembuhan yang daripada Tuhan itulah pengharapan kami yang terutama, karena kami tahu mereka hanya perpanjangan daripada tangan Tuhan saja. Kami bawakan di dalam doa kami Inang Nursiah Hutajulu, Inang Silvia Sidabutar, Bapak Erik S. Sinaga, Inang Sintua Salimah Purba, Inang Antaria Purba, Tua Daniel, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, Bapak Sintua Kasiaman Purba, Inang Sintua Lesmariani Purba, Inang Pendeta Krisman. Bapa, jemaat kami ini semuanya sedang di dalam pemulihan. Bapa, kami berdoa supaya Engkau melawat setiap mereka. Di dalam masa sakit ini pun mereka tetap berpengharapan kepada Tuhan. Bahkan untuk setiap jemaat juga yang pada saat ini sedang terbaring sakit, atau di dalam pemulihan, atau di rumah sakit yang kami tidak tahu, kami juga mau bersatu hati berdoa. Biar tangan kasih dan kemurahan Tuhan kiranya hadir di hati mereka, hadir di tengah-tengah keluarga mereka, sehingga mereka boleh disembuhkan oleh karena pengharapan daripada Tuhan. Terima kasih Bapa di dalam surga. Kami juga mau terus berdoa kepada Tuhan. Pada saat ini kami berdoa untuk para pemuda kami. Bapak pemuda adalah generasi gereja-Mu. Kami berdoa supaya para pemuda kami boleh tetap di dalam lindungan Tuhan. Apalagi di tengah masa-masa pandemi seperti sekarang ini, Tuhan. Ketika mungkin semua para pemuda harus mandiri di dalam mencari imannya, ya Tuhan. Bahkan juga mungkin kekurangan pelayanan dari gereja karena terbatasnya, ya Tuhan, pelayanan yang bisa diberikan di masa pandemi ini. Tuhan, kami berdoa Engkau menjaga mereka semuanya. Biarlah terutama di dalam pemilihan teman hidup mereka tetap berserah kepada Tuhan. Karena kami percaya, Tuhan, di dalam pengharapan kami sebagai orang percaya, hanya dengan seiman saja kami boleh melangkah bersama dengan seorang teman hidup kami. Oleh sebab itu, Tuhan, biarlah mereka tetap berpengharapan kepada Tuhan. Bahkan pada saat ini yang saatnya mungkin sudah menikah, mencari teman hidup, mereka jangan lupa untuk terus meminta dan berdoa kepada Tuhan dan tetap tidak berputus asa. Bahkan untuk mencari pekerjaan juga, Tuhan, mungkin pada saat ini sangat sulit untuk mencari pekerjaan. Tetapi kami selalu percaya kepada Tuhan bahwa Engkau, kami anak-anak-Mu, Engkau sediakan berkat khusus, ya Tuhan, bagi orang-orang yang tetap setia berpengharapan kepada-Mu. Bapa di dalam surga, kami serahkan semua pemuda kami dengan segala pergumulan mereka kepada Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk anak-anak sekolah minggu. Dengan masalah yang sama, Tuhan, kami juga berdoa jikalau anak-anak sekolah minggu juga begitu sulit untuk terjangkau dengan sempurna pada kondisi sekarang ini. Tetapi kami tetap berdoa kepada Tuhan, Engkau punya cara untuk memperkenalkan diri-Mu secara pribadi kepada adik-adik sekolah minggu kami. Kami percaya Engkau melayani mereka melalui setiap usaha dari guru-guru sekolah minggu juga, ya Tuhan. Terima kasih Bapa, kami serahkan adik-adik sekolah minggu kami kepada Tuhan. Kami juga berdoa kepada-Mu untuk orang tua kami, para lansia, Tuhan, Bapa, Inang kami yang pada saat ini sudah tua di masa lansia. Kadang-kadang mungkin mereka sering merasa terabaikan. Tetapi kami percaya, Tuhan, ketika mereka terus datang dan berpengharapan kepada Tuhan, di masa tua mereka, Tuhan, mereka boleh semakin dekat dengan Tuhan. Di masa tua mereka boleh semakin mencari Tuhan, maka sukacita yang daripada Tuhan selalu ada bersama dengan mereka. Ajarkan juga kami semua anak-anak mereka, Tuhan, untuk boleh menghormati, menghargai, dan boleh memperhatikan orang tua kami jikalau orang tua kami masih ada, ya Allah. Karena tidak akan pernah terulang masa-masa indah ketika kami boleh mengasihi dan memperhatikan orang tua kami. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa untuk anak kami, anak-anak yang tading maetek, inang na mabalu, bapa na mabalu. Tuhan, kami juga selalu percaya Engkau punya rencana yang terbaik bagi setiap keluarga. Bahkan Engkau juga punya berkat khusus, kekuatan khusus untuk anak-anak yang tading maetek, untuk bapa na mabalu, inang na mabalu. Karena Engkaulah yang melengkapi dan menyempurnakan keluarga mereka. Oleh karena pertolongan Tuhan, Engkau sering menyatakan kuasa-Mu yang luar biasa untuk keluarga-keluarga ini, ya Tuhan. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa pada saat ini. Kami berdoa untuk gereja-Mu, terkhusus untuk para semua parhorja di gereja-Mu, ya Tuhan, GKPS Cililitan ini terutama. Berkatilah para PMJ kami, bahkan semua parhorja dari mulai sintua, syamas, pengurus seksi, seksi wanita, sekolah minggu, seksi pemuda, dan seksi bapa. Tuhan, berkati mereka di dalam pelayanan mereka untuk mempersembahkan yang terbaik. Karena ketika Tuhan mengizinkan satu pelayanan ada pada mereka dan tidak ada pada orang lain, berarti Tuhan menyediakan sesuatu yang terbaik dan tidak akan pernah terulang kesempatan itu di dalam kehidupan mereka. Karena ada saatnya ketika kami tidak akan mampu dan tidak akan bisa lagi melayani walaupun kami mau. Tuhan, biarlah mereka mempersembahkan yang terbaik. Pakailah mereka, Tuhan, seturut rencana-Mu dan berkatilah keluarga mereka, berkatilah dan cukupkanlah setiap kebutuhan mereka. Bapa di dalam surga, kami bersyukur untuk setiap mereka yang mau memberi diri di dalam pelayanan-Mu, terkhusus untuk GKPS Cililitan ini, yang selalu memikirkan bagaimana GKPS Cililitan ini boleh maju, kuat, bertahan, menjadi berkat. Berkatilah mereka, ya Tuhan. Kami berdoa juga untuk GKPS secara umum ya Tuhan, untuk para pemimpin GKPS. Kami berdoa untuk ephorus kami, bahkan untuk semua para pendeta yang ada di pelosok-pelosok, di daerah-daerah, bahkan yang ada di kota. Tuhan, untuk mereka juga tetap melakukan tugas panggilan mereka ya Allah di dalam pelayanan, supaya mereka boleh bersih, kudus dan tidak bercacat seperti ketika Tuhan memanggil mereka, boleh mengerjakan pelayanannya hanya untuk mempertanggungjawabnya kepada Tuhan, sehingga semakin banyak orang yang semakin percaya dan mengenal Tuhan di dalam kehidupannya. Terima kasih Bapa di dalam surga, dan akhirnya kami berdoa untuk bangsa dan negara kami ini. Bapa, Engkau melihat pergumulan kami untuk bangsa kami, untuk negara kami, bahkan secara khusus untuk kondisi saat ini. Bapa, banyak sekali yang sudah dipikirkan dan direncanakan oleh pemerintah kami untuk mengakhiri pandemi ini. Tapi kami mau bersatu hati berdoa kepada Tuhan. Ketika Nehemia berdoa untuk bangsanya, bangsa Israel yang di pembuangan Babel, dia datang bersujud dan berdoa kepada Tuhan. Maka biarlah kami anak-anak-Mu juga datang berdoa dan bersujud kepada-Mu. Ya Tuhan, lalukanlah virus ini dari negeri kami, ya Tuhan. Kami ingin kehidupan yang normal. Kami ingin kehidupan ketika kami boleh berjabat tangan, tidak mencurigai satu dengan yang lain, tidak khawatir dengan apa pun. Bahkan yang terutama kami rindu boleh beribadah bersama di gereja ini. Itulah doa kami semuanya, Tuhan. Kami percaya segala usaha yang dilakukan pemerintah kami adalah yang terbaik yang Kau berikan. Berikan kepada mereka hikmat dan kepintaran yang daripada Tuhan saja, sehingga ketika mereka memikirkan apa langkah-langkah yang harus dilakukan, bahkan langkah sekarang ini yang sudah berjalan ya Tuhan, vaksin ya Allah, itu juga boleh menjadi jalan yang terbaik ya Tuhan. Terima kasih Bapa di dalam surga, Engkau mendengarkan doa kami. Engkau mendengarkan setiap keluh kesah dan jeritan hati kami. Karena kami percaya Tuhan, ketika kami datang berbicara kepada Tuhan, maka Tuhan menyendangkan telinga-Mu dan Tuhan mendengarkan kami, orang-orang yang memanggil-Mu. Terima kasih Bapa, inilah doa dan kerinduan hati kami pada malam hari ini. Dengarkan doa kami Tuhan, karena kami datang di dalam Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Adalah suatu kebahagiaan bagi kita umat percaya ketika kita boleh menyampaikan doa-doa kita kepada Dia, karena Dia adalah Bapa kita, Bapa yang sangat baik, Bapa yang selalu setia menuntun, manogu-nogu hita bani haganup goluhta. Persembahan pujian humbani Inang GKPS Cililitan, Togu Ham Au, ilanjutkon holi sosialisasi Pesta Inang tanggal 7 Maret on. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Salam sehat, sehat-sehat ma hita haganupan. Salam sehat. Puji-pujian pakon tarima kasih tongtong sombahkon hita hubani Tuhan Naibata, na tongtong mambere hasehaton hubanta das bani panorang on. Tarima kasih ihatahon hanami hubani Bapa Pandita, hubani penginjil, hubani PHMJ, sonai hubani haganupan majelis, janah hubani haganupan jemaat na adong i GKPS Cililitan on. Hanami humbani seksi inang na adong i GKPS Cililitan on, bani panorang on, laho mansosialisasihon bahwa pesta inang na pa-63 tahunkon hanami ingin mambahen pengumpulan dana, ai ma na laho mandalankon program ni seksi inang na adong i GKPS Cililitan on. Bani pengumpulan dana untuk seksi inang na adong i GKPS Cililitan on, na imulai pengisianni bani ari Minggu, ai ma tanggal 7, na ija bani haganup jemaat iharaphon hanami do partisipasinta bani ari Minggu on, hubani hita inang, atap hubani bapa, pemuda, na roh marminggu bani ibadah mingguta, ibahen do untuk pengisian form, formulir na gabe siluahta untuk pesta inang. Janah hubani hita na lang boi mandihuti ibadah hu gareja, ibahen hanami do homa pengisian ai ma dengan Google Form. Ipangindo hanami hubanta haganupan, ase dihut ma hita marpartisipasi untuk mendukung program na adong i jemaat Cililitan on. Janah Tuhan totap mamasu-masu hita, janah Tuhan ingin age hita haganupan ase gabe na berdampak janah berbuah ma hita bani pargoluhanta. Ase sonai ma, tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta. Kuria na hinarga ni Tuhanta, domma ijalo hita holong ni Tuhan, na songon in bagalni bani goluhta. Sadar lang sadar hita, ijalo hita do holong ni Tuhan, ari lopus ari, bulan hu bulan, tahun hu tahun. Age pe sonaha paruntolon ni goluhta, holong ni Tuhan totap do. Bodari on songon tema ni firman Tuhan ai ma kasihku kepada Tuhan. Khususnya untuk inang semuanya. Kapan kita terakhir kali mengatakan, "Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku"? Apakah persoalan kita di rumah tangga, pekerjaan, membuat kita lupa mengatakan, "Aku mengasihi Engkau, Yesus"? Pada malam hari ini, kita rindu semua inang yang ada di GKPS Cililitan. Inang Erlina juga yang ada di Sumatera, yang mengikuti live streaming. Rindu untuk mendapatkan satu kata cinta dari kita. Bukan hanya kata, tapi seluruh perbuatan kita menjadi gambaran cinta kita kepada Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu ini sebelum kita mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Inang Penginjil Erlina Saragih. Kita angkatkan pujian, "Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku." Aku mengasihi Engkau, Yesus. Yesus mencintai kita dengan luar biasa. Dia memberikan dirinya menjadi hina, bahkan mati di kayu salib. Itu adalah hal yang paling indah dari Tuhan yang boleh kita terima. Kekayaan kita, harta benda kita, karir kita, itu hanya sebagian kecil dari berkat Tuhan yang besar itu. Tuhan rindu mendapatkan cinta di hati kita. Apakah ada cinta di hati kita, khususnya inang GKPS Cililitan? Adakah cinta kepada Tuhan? Bukan hanya cinta kepada pasangan dan anak-anak, tapi cinta kepada Tuhan, karena Dia sungguh menyukai cinta kita, karena yang terbaik telah Dia berikan dalam hidup kita. Mari inang, mari semua jemaat GKPS Cililitan, malam hari ini katakan dari ketulusan hatimu, "Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku, dengan segenap jiwaku." Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam, kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Kurenungkan firman-Mu. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam, kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Mambere panorang bannami, laho manjalo hata-Mu. Ajari Ham ma hanami marhiteihon ni hata-Mu, ase boi hanami marpambahenan ibagas harosuh ni uhur-Mu, ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan, jalo hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Mateus 22, ayat 37 das hubani ayat 40. Nini sonon. Jadi nini Jesus ma, maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Amen. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Syalom hubani nasiam, atap ija pe nasiam marianan. Anggo itulimati hita goluhta on, tontu mangaku do hita, buei do hita on na rajin mandoding. Pori lang pe rajin janah marbakat hita mandoding, tontu haganup do hita on ra ongga manangar doding. Halani ongga mandoding, ongga manangar doding, husobut ma bahasa, lebih kurang 90% inti makna isi ni syair ni doding ai. Parisi pasal holong. Terlepas ma ai, apakah ai holong ni sada garam ma hubani sada anak boru, holong ni orang tua hubani niombah, holong ni sada halak hubani negara, holong ni sada halak hubani Tuhan, bahkan holong ni sada halak hubani dirini sandiri. Ase, anggo sonai ma bahat ni doding, adong puluhan, ratusan, bahkan ribuan doding na ongga itangar hita, sihol ma hatahonon, kata holong ai ternyata domma akrab bani panangarta. Kata holong ai domma akrab bani pamanganta. Lang gabe sesuatu kata atap istilah na asing be ai hubanta. Ase aha do na sihol hatahonon domu hujai? Ipareksa hita marhiteihon ni hata ni Naibata. Balos ni Tuhan Jesus pasal holong hubani Naibata, holong hubani jolma. Nini bani ambilanta, sanggah isungkun sada sibotoh surat Tuhan Jesus, na ija do humbani titah in sibanggalan? Atap, na ija do titah sibanggalan humbani titah in? Gabe nini Jesus ma na gabe ambilanta, titah na parlobei anjaha sibanggalan ai ma: Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, humbani gok ni pingkiranmu. Dob ai, na paduahon on pe, dos do pakon in: Maningon haholonganmu hasomanmu, doskon dirimu. Ase hita haganupan, aha do na sihol sobuton domu hubani balos ni Jesus on? Ternyata Tuhan Jesus mangajari hita, ase ulang terjebak hubani na mangidah, na menilai, adong titah sibanggalan, adong sietekan. Adong hal-hal hata ni Naibata na gabe prioritas, adong na iabaihon. Tuhan Jesus merangkum haganupan titah. Tuhan Jesus mambere rimpun ni titah, dua do. Janah na dua on dos do na sada pakon na paduahon. Holong hubani Naibata, humbani gok ni uhur, humbani gok ni tonduy, humbani gok ni pingkiran. Dos do. Nini, holong ma homa hubani hasoman doskon dirimu sandiri. Ase hita haganupan, kadang kita terjebak mambahen pemisahan, mambahen prioritas, mana yang lebih utama dan mana yang perlu didahulukan firman Tuhan. Adong do halak na terjebak sangat memprioritaskan hal-hal yang bersifat rohani. Holong hubani Naibata, holong hubani gereja, apapun diberikan dan dilakukan untuk itu. Hal-hal rohani penekanannya. Sementara pangurupion hubani hasoman, mangkaholongi hasoman dalam tindakan, gati menjadi nomor dua. Adong do homa ni halak mambahen prioritas hal-hal yang bersifat kemanusiaan, mangurupi segala sesuatu yang bisa dia lakukan untuk kemanusiaan dilakukan, tapi hal-hal rohani diabaikan. Ase nini Tuhan Jesus, dos do na parlobei in pakon na paduahon on. Artini ai harus seimbang, kasih kepada Tuhan, kasih kepada sesama, setara dan seimbang. Ase sada sukun-sukun hu tongah-tongahta soal mengasihi Allah dan mengasihi sesama. Apakah mungkin seseorang mengasihi Tuhan yang tak kelihatan itu, sementara saudara, hasoman na taridah lang ihaholongi? Atau apakah mungkin juga au, ham, mangkaholongi hasomanmu, sementara dirimu sandiri lang ihaholongi? Ai do ase nini Jesus, rimpun ni titah, rangkuman ni titah adalah kasih kepada Tuhan, kasih kepada sesama itu setara dan seimbang. Ase hita haganupan inang bapa, kuria hinarga ni Tuhanta, porsaya do hita, yakin do hita, keberadaan kita juga hari ini adalah karena kasih. Karena holong, tarlobih ma ai halani holong ni Tuhan. Ase anggo ipasingat hita panorang on, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap jiwamu. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap pikiranmu. Dan kasihilah sesamamu seperti mengasihi dirimu sendiri. Ase anggo ievaluasi hita, payah ma ra jumpah kasih dengan segenap hati. Holong humbani gok ni uhur, apakah itu hubani Tuhan, ronsi hubani hasoman. Buenan na mando sondahan on, holong na marsipakulah-kulah. Buatan bahatan mando panorang on, holong yang harus dengan pamrih. Halani aha? Ievaluasi hita, apakah dengan segenap hati, segenap jiwa, dan segenap pikiran kita mengasihi Tuhan? Ase ibuat hanami sada anekdot, bagaimana realitas kehidupan on mangkatahon, gati tumang holongta sipakulah-kulah hubani hasoman. Nini adong ma dua halak na bersahabat, sada halak Batak, sada halak Manado. Riap ma sidea kuliah, dob konsi salosei kuliah, horja ma sidea sesuai bani penempatan ni masing-masing. Hidup di kota yang berbeda sesuai dengan pilihan hidupnya. Halak Batak on tading ma i Medan, halak Manado on tading ma i Solo. Sanggah kuliah luar biasa kasih yang terjalin bani sidea, lobih humbani holong na marsanina. Setelah puluhan tahun lang pajumpah, ternyata bani sada panorang pajumpah ma sidea. Berkunjung ma halak Manado on hu rumah ni halak Batak on. Halani dokah marcerita, bernostalgia, janah marsombuh sihol sidea, das ma hubani bot ari, janah das ma hubani borngin. Bingung ma sinrumah ni halak Batak on, laho mamingkirhon aha do lauk makan malam. Gabe isuruhni ma anakni. Nak, tolong tanya bapak, bisikkan ke telinga bapak, malam ini lauk kita apa? Jika lauk kita adalah ayam, ayam yang mana yang harus dipotong? Lari ma anakni on hubani bapani, isungkun ma bapani marhusip, Pak, ayam yang mana yang akan dipotong? Pikiran bapaknya, kenapa harus berbisik, toh sahabat saya ini tidak tahu bahasa Batak. Marbalos ma bapani on. Nak, suruh mama supaya mama motong ayam. Potong saja manuk na peokon. Kata bapaknya, potong manuk na peokon. Akhirnya anaknya ini berlari dan mengatakannya kepada ibunya. Sang istri pe mamasak ma dayok on, dob konsi masak, ihidangkon ma gabe lauk makan malam. Sebagai penghargaan pada tamu, isuruh ma halak Manado on mambobahon tonggo mangan. Martonggo ma hita, halak Manado on mambuat tonggo. Dia mengatakan, Tuhan sumber berkat, terpujilah nama-Mu atas kebaikan-Mu, terpujilah Engkau atas anugerah-Mu melalui sahabat kami ini, sahabatku yang baik ini. Kemurahan Tuhan dinyatakan lewat dia, kebaikan Tuhan dinyatakan lewat dia. Pada malam ini kami akan makan, dan saya dijamu dengan lauk yang luar biasa. Dia memotong manuk na peokon. Kiranya Tuhan berkati usahanya, Tuhan berkati pekerjaannya, Tuhan berkati semua manuknya menjadi manuk na peokon. Sehingga pada tahun mendatang, jika saya datang, jika sahabatnya datang, manuk na peokon semakin bertambah-tambah banyak. Amin. Ase hita haganupan, aha do na sisobuton do hubani ilustrasi ai? Hubungan perkataan sedemikian romantis dan baiknya sebagai hataridahan ni na marsihaholongan. Tapi anggo das ma hita hubani praktek melakukan hataridahan ni holong ai, gati do marsipakulah-kulah. Hata ni nongkan ai halak Batak pakon halak Manado ai, kamu kuanggap lebih sebagai saudara, tapi pambahenan manuk na peopon do ibere gabe laut. Holong na marsipakulah-kulah terjadi janah hotop jumpah hita i tongah-tongah ni goluh on. Ase hata ni Naibata pasingatkon hita, pataridahkon holong dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap pikiran hubani Naibata, sonai age hubani hasoman jolma. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami hata-Mu. Mangasup ma hata-Mu hubagas hadirionnami, sehingga kami boleh menabur kasih bagi sesama kami, sebagai wujud dari kasih kami juga kepada Tuhan. Terpujilah nama-Mu, dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Terpujilah Tuhan yang sudah menyampaikan kebenaran firman Tuhan bagi kita. Terima kasih untuk Inang Penginjil Erlina Saragi yang sudah menyampaikan firman Tuhan dari jauh. Sekarang Inang Erlina ada di mana ya, Inang Ketua? Bagaduh. Oke, salam Inang untuk jemaat di Bagaduh dari kami, Inang GKPS Cililitan. Senang melihat Inang lagi dalam khotbahnya yang singkat, padat. Kami sangat bersyukur pernah bersama dengan Inang di GKPS Cililitan ini berapa tahun yang lalu, mengalami sakit dulu juga, kita juga berjuang bersama, berdoa dari sini, dan puji Tuhan, Inang Erlina sehat dan kembali melayani. Itu adalah bukti cinta kasih Tuhan buat Inang Erlina, dan ternyata pada partonggoan yang dilayani oleh seksi Inang, Inang PW Erlina menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Sehat-sehat ya, Nang. Tetap setia melayani. Kami juga di GKPS Cililitan ini tetap Inang doakan karena kami pernah menjadi domba gembalaanmu. Kiranya Inang di GKPS Cililitan juga tetap bersemangat memberikan yang terbaik dari diri kami untuk melayani Tuhan. Bapa Inang haganupan hita, kuria na hinarga ni Tuhanta, das ma hita bani panorang mambere persembahan syukur, nasiam age na i rumah tetap mambere galangan persembahan syukur, nasiam pe na i gareja on hita haganupan pe mambere persembahan syukur. Kupersembahkan kepada-Mu. Bapa Inang hita haganupan, kita punya harapan, punya cita-cita, tapi mungkin juga punya penyesalan, punya kebanggaan, haganupan na dong banta. Anggo iserahkon hita bani Tuhan gabe hadiaron do ai. Lang pitah persembahan syukur na ibere hita marhiteihon ni na adong banta, tapi persembahan seluruh tubuh kita, kemampuan kita, akal budi kita, itu pun menjadi persembahan yang indah di hadapan Tuhan. Kita nyanyikan lagu ini sekali dulu, baru nanti yang di gereja menyampaikan persembahan ke depan. Sama-sama kita nyanyikan lagu ini. Ini aku, semua milikku, kuserahkan pada-Mu, Tuhan. Setelah satu lagu, setelah selesai sekali lagu, baru mengantarkan persembahan ke depan. Ini aku, semua milikku, kuserahkan pada-Mu, Tuhan. Kita angkatkan pujian ini sekali lagi dan langsung ditutup doa oleh Inang Erlina. Ini aku, semua milikku, kuserahkan pada-Mu, Tuhan. Penyesalan dan kebanggaan, suka dan duka, semua kuserahkan. Yang telah lalu, yang kan datang, hasrat dan harapan yang terbayang, masa depan dan rencanaku, semua kuserahkan dalam tangan-Mu. Kupersembahkan hidupku kepada-Mu, Tuhan. Untuk kemuliaan-Mu, kuberikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan pada-Mu. Kupersembahkan hidupku kepada-Mu, Tuhan. Untuk kemuliaan-Mu, kuberikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan pada-Mu. Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu, na pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogohi Ham ma hanami, mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami do diri nami pakon pasu-pasu na dob binere-Mu bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu. Ibagas Goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma Goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman, na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan, domma salosei acara partonggoanta na niidangi ni seksi inang Kuria GKPS Cililitan. Selamat menabur kasih ma hita hubani hasomanta. Selamat memberikan cinta yang terbaik kepada Tuhan. Sampai jumpa di acara live streaming tanggal 7 Maret untuk ulang tahun seksi inang GKPS na pa-63 tahunkon. Semua inang yang ada di sini maju ke depan semua, kita memberikan salam gini aja sama PMJ kami. Semua inang yang ada di sini, semuanya silahkan, sama PMJ kami juga. Ya, salam, jaga jarak semua. Baen nang hatani otik. PMJ ma, PMJ ma, ham ma Bapa. Terima kasih ma hubanta haganupan. Horas ma hubanta haganup. Horas. Tarlobih nasiam orang tua nami, niombah na maposo, ronsi niombah sekolah minggu. Terima kasih hatahon hita hubani Tuhan Naibata, bani borngin on boi hita beribadah partonggoan model KPI. Sai tarpuji ma Tuhanta Naibata, bani tanggal 7 Maret 2021, pamasa do Minggu Pesta Wanita. Marhiteihon ni ai hita haganupan jemaat GKPS Cililitan, ase hadir ma hita mengikuti ibadah live streaming pakon na ilaksanahon i gareja. Satonggo hita, sura-sura ni inang, na laho marpesta, ronsi na laho mangisi kegiatan kas ni kurianta, ase riap ma hita bertolong-tolongan laho mangkorjahon horja ni ipohon anggur ni Tuhan. Amen. Ai ma hata nami hubanta haganupan, tarlobih nasiam pengurus wanita jemaat GKPS Cililitan, tarlobih na hadir bani borngin on i gareja on, tarima kasih ihatahon nami hubani nasiam. Sai Tuhan Naibata ma tongtong mambere gogoh ronsi semangat hubanta haganupan. Ronsi hita haganup na hadir beribadah i partonggoan i rumah, ihatahon nami ma, terima kasih ma hubanta haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Horas. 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 Selamat malam, foto dulu sama PMJ di tengah. Udah tadi foto? Udah godang? Ya udah. Terima kasih. Jadi, Tuhan memberkati. Terima kasih haganup jemaat GKPS Cililitan, khususni seksi inang, mangkatahon terima kasih hubani PW Erlina boru Saragih. Ase sehat-sehat ma ham melayani, sonai homa hanami na i GKPS Cililitan on. Horas ma. Terima kasih untuk semua pelayan, kantoria, pemusik, Gawai Ani Sumbayak, yang membawakan doa syafaat, Inang Melisna Simarmata, persembahan ko pujian, vokal grup, Tuhan berkati ya. Foto dulu. Foto yuk.